Wetin be your naming ceremony? Say wetin be your name? Wetin you wan use my naming sense do? E clear. Wetin be your naming ceremony? I dey follow you laugh. Na me be Lion Son, AKA the Eyes of the Sun. Wetin be your naming ceremony? You dey ask me my name, abi? You dey ask me my name? I don tell you before say, who roast palm fruit, na im hand dey dirty. Your hand don dirty. You dey harm me o. And I go use your blood wash am. Who be una point one? Who be una 001 for here? Who you think say you be? You think say na so dem dey run am for here? You no know say na step by step? My guy, use your head. You dey hear me? Oh. Na woto woto dem dey run am for here, abi? Na woto woto dem dey run am for here. So una get supreme, men lap this ama, knack knack shot, even knack my male. Una no fit knack one person. Dey you? E get any man wey you duty duty here to dey put him eye rings for your motherhood? But you no know my story. As I dey like this now, I no get joy of motherhood. If you count from 1 to 20, you no know the number wey I dey. Comot body, comot body o, I dey get hot temper. Comot body. You dey hear me so? Una supreme face no show. Ah, were you? You wan make I shot? Na you, sir. Tepe tepe. Play matter. Play. Sure. When men come ball, where you been dey? And you, Capito Capito, your temper no fit boil am. The arrow wey pierce through you, no go fit run through. Yeah. If you no see your eye rings red, your liver strong, and your weight touch, make we do am man to man. I hear you. Una dey hear me o? I hear you. Mo leave talk talk for market women. Oh, you dey vinto me? I no be pikin wey start up business today, wey run enter market, carry hand for up, say profit don kill am. Tepe tepe. Peter wetin no good? I say rub am for poto poto. Show, show, show. Pale! Tempe. Tempe, Tempe. Where you dey? Who wan challenge? Sure. Who wan challenge? Sure. No tell say I go use your blood take wash my hands. Who wan challenge? Omini popo. Ah! Omini soso. Na me be Sibi. Tempe tempe. Combination of banana. Who be that? Nobody challenge. Ah!